I te tīmatanga ake ko Moana and the Moahunters, engari ko te rōpū hou o Moana and the Tribe te rōpū kua tae ake ki ngā tōpito katoa o te ao whānui i ngā tau nei ki te kawe ake i ngā waiata reo Māori me te ahurea Māori ki te mātinitini i ngā whenua kōkēī. Kātahi anō a Moana Maniapoto, manu tīoriori nō Ngāti Tūwharetoa, Me tana rōpū ka hoki mai i te whenua korukoru, arā, i a Turkey, me te mīharo o te iwi o reira ki a rātou. He maha kē atu nā hononga a te iwi Māori ki te whenua tākorukoru i te pakanga tuatahi o te tau 1895. Inā te tono a te iwi o reira ki a Moana me te Tribe, Kia whakatau atu ki te whakaatu i ngā mahi a Rēhia a te iwi Māori me te whakatuwhera whare. Kore rātou tino mōhio kei hea Aotearoa, engari ka mōhio ki te Māori me te haka. Ko te hono i roto i te waiata tētahi o nā take nui e kite ai a Moana me te Tribe e whakangahau ana ki nā tūmomo whenua taketake o te ao. Ko tēnei haere he hono tikanga me te whakatuwhera i tētahi whare kaurangi ika. Pound for pound aquarium in the world. Ve hanımefendiler, beyefendiler bu kıstasa... Mā mātou e manaaki nei te kaupapa kia whakatū he, mā te karakia kia whakapoare nei tō, tō, tō rātou whare hau. Walk the talk of my ancestors, walk the talk of my tīpuna. Tērā anō tētahi take e hītekiteki ana te mana me te wehi o te Māori. Ko te whakatuwhera anō hoki i te tūrangawaewae mō Aotearoa ki Turkey. Ara te kāinga rua o te kāwanatanga ki konei. Ā, he nui ngā pātai e pā ana ki ā tātou nei tikanga me te haka, te taha ki ngā haka, me te mau o te rākau, ā, me ā tātou nei mahi o Aotearoa nei i tēnei wā hei, hei pakanga ki te kāwana me ā tātou nei tū rangatira o tēnei wā. Engari he haere tuku taonga, he haere whakamātautau anō hoki ki ngā ture o reira. Tētahi mea pai, e kite nei e oku ake nei kamo tā rātou tūmomo karakia i raro i tērā whare hāhi o Islam. E ai ki te kaikōrero mō te rōpū nei, he maha nā peka ki tēnei haere i tua atu i te waiata rakuraku taonga, mahi puoro, hakahaka, arā ko tērā o te whakawhanaunatanga. Tini Molyneux, Te Karere.